na bwana utenga ofunika kwambiri makamaka kwa anthu amene mamuziwa Elisa. Elisa amakhala ku Zambia ku Chipata, koma kwawo ndi ku Malawi kwa chinsapo pa UNICEF ground ndi pamene anakulira. Anthu ambiri ndikuthokoza zoti mumudziwa. Elisa anamwalira ku Zambia, anamwalira mu November ku Zambia. Elisa ndiye kwa anthu amene mukumudziwa ndangopanga video imene kuti mudziwe ngati simukudziwa zoti Elisa analisiya. Elisa wake ndi amene picture yake ndi imene amene ndi Elisa. God. Elisa nde pambali pake ngoti mzimu wake wonse mumtendere. Anali munthu wabwino kwambiri, ndi munthu woti takula limodzi kuyambira tili mafana, china chilichonse timapanga limodzi. Ndi zinthu zopesa chisoni mapanga video yokhudzana ndi iye, komabe mpoti tinabadwa ndi zotsatira zake ndikupita kumene ndinachokera ku Doti. Mzimu wake wonse mumtendere Elisa.